أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله المالك الحق المبين، الذي حبانا بالإيمان واليقين. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين وأصحابه الأخيار أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقال تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى لو دخلوا في جحر ضب لاتبعتموهم. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Takzim dan takrim kepada Al-Mukarram Ayah Rohani geutanyoe bersama, itulah Abu selaku pucuk pimpinan Dayah Al-Madinatud Diniyah Babussalam ma'a keluarga. Takzim dan takrim kepada Abah ma'a keluarga. Takzim dan takrim kepada Rais Am ma'a keluarga. Sekaligus kepada gurée-gurée geutanyoe nyang mantong seutia neupeurunoe geutanyoe nyang bernaung di bawah panji Al-Madinatud Diniyah Babussalam. Baik nyang seumeubeuet uroe maupun nyang seumeubeuet malam, baik nyang mantong sidroe ataupun nyang sudah berduaan. Dan penghormatan ulôn tuan setinggi-tingginya kepada seluruh para talabah, para hadirin mak dan ayah nyang ka berhadir pada malam yang sangat berbahagia nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe sabe-sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin rahimakumullah. Di saat geutanyoe tableuet mata, tabuka mata hati, dan tatilik deungon kacamata iman, maka le that ka uroe nyoe teujadi goyang gaéh di dalam nanggroe geutanyoe bumoe Aceh Seuramoe Meukah. Seiring beurubahnya perkembangan zaman, teuntée udeb uroe nyoe hana sa lé ngon udeb jameun. Di ureuëng awai masa dilée mantong geupajoh kho masen ngon kuah ulubi. Di awak lewat nyoe pui peugah hana lé level. Watée takalon bak HP, ituléh caption lagi jeuet KFC. Di aneuk miet awai teungku rata rumoh, rata meulasah, dihafai Quran, dibaca sifeuet 20 meunaat Nabi. Di awak lewat nyoe, aneuk miet lewat nyoe, gadoh Ibrahim di ade goi di bawah wifi. Di aneuk muda awai teungku le taat-taat karena lam hati na rasa teumakot kepada Ilahi. Tapi di aneuk muda lawét nyoe le bangsat-bangsat lheueh mabök, iteumé ceuret bak peuntu judi. Di aneuk dara awai teungku le salehah-salehah ngon dari-dari. Di aneuk dara lawét nyoe teungku le teuha-teuha jimeukat apam olet iyok-iyok boh giri. Artinya apa? Semakin majunya bangsa, semakin modernnya masa, semakin canggihnya teknologi, semakin hancur pula generasi geutanyoe bangsa Aceh, mak ngon ayah sekalian. Maka berangkat dari situlah tergugah hati ulôn tuan untuk mengangkat sebuah syarahan yang ka lheueh terbingkai indah dengan tema Aneuk Aceh Gabeh Laloe Hana Lé Jipakoe keu Ileumé Agama. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin rahimakumullah. Meunyoe tapike keu bansa Aceh uroe nyoe mak meutuwah brat that ka péng phawa, ruyang rayau, meujawa-jawa, tigoe-goe taho, peureutih lagée kaméng bhok ipok lé moto. Pakon lôn tuan peugah meunan? Takalon uroe nyoe mak peurgaulan bebas rata jeuet sagoe. Peulom uroe nyoe kana istilah pacaran, meunikah hana ka jeuet meu-um-um ngon mamat jaroe. Jamban ka uroe nyoe nanggroe geutanyoe. Di aneuk agam pih watèe jak bak jalan, taeu luweue teupriek-teupriek ka lagèe keunong goe gajoe. Di aneuk dara pih hana peue tapeugah teungku, ipakèk luweue keudat meucab beulukat ngon tumpo. Jawaban ka uroe nyoe generasi geuh Aceh geutanyoe mak bang meutuah. Pakon ék teujadi uroe nyoe lagèe nyoe bak nanggroe Aceh geutanyoe? Jawabannya karena aneuk Aceh brat that ka laloe han jitem pakoe keupada ileumèe agama. Pakon keu jeuet laloe? Sesuai dengan firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mereka hanya mengetahui tentang yang nampak-nampaknya saja daripada kehidupan dunia, sedangkan mereka lalai daripada kehidupan akhirat. Ateueh nama ka teunang udép lam donya ka bèrèh teungku, hana peureulèe pike keu nanggroe akhirat, mubé dhôi pih. Nyoe leubeh-leubeh mak meutuwah uroe nyoe ka na HP ka mudah. Nyan mak, neuingat beugöt keu aneuk neuh uroe nyoe ka na HP ka mudah. Ateueh nama ka malam minggu ka itelepon lé si agam. Gring, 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 tu HP. Ibeuet lé aneuk inong dudoe kalon, oh ma, Mas Talib droe. Ibeuet lé aneuk inong dudoe kheun, "Halo, Dek." Ijaweueb lé aneuk, "Halo juga, Bang." Besok kita jalan-jalan, Dek, ya. Besok kan hari Minggu. Nyoe bang beutôi singoh hari Minggu, soe peugah hana uroe Jumat di keuneuk tinoe. Jamban ka uroe nyoe. Nyang sakét lom até geutanyoe uroe nyoe kon bang, eh, soe cit? Abi. Teuboh lidah-lidah ada Abi. Watèe tatanyong meureudôk hana teupeue, wèh hana jiho jikoh, ho jikoh wèh u langèt nyoe, peue Abi nyan. Yo, mungkin meunoe, tanyoe han jeuet brok that cit, sabab Abi kon ureueng malém mandum, na cit Abi hana malém, Abi Lahab, mungkin nyan cit. Nyoe ban ka uroe nyoe mak meutuwah. Dudoe tanyong lom sinyoe. Memangnya besok kita jalan-jalan ke mana, Bang? Ku Gurgo, Dik. Keudéh Gurgo, eh, bak jak. Dudoe tanyong lom di sini, memangnya kita ke Gurgo ngapain, Bang? Ya, pingkong-pingkong gutèe lah, Dek, di sana. Pak jih pakat pingkong-pingkong gutèe keudéh Gurgo. Nyoe ban peureulèe peugah mak nyang meutuwah, hanco generasi geutanyoe gara-gara hana tertanom ileumèe agama di dalam até-até aneuk geutanyoe. Poma di rumoh até tak seunang, seubab si inong ka na soe baba. Seunang até geuh mak meutuwah. Peulom uroe nyoe watèe jak cok ngon Honda Bicun, peue makna Bicun? Peucèn keunoe, peucèn keudéh. Na kadang jak cok ngon Honda R15, bangga geuh R15, 15 goe ka meuruwah. Bangga geuh. Nyan hana geuteupeue hai mak meutuwah, aneuk geuh lagèe Honda reuloh ka. Nan neutu'oh mak, aneuk dara meunyoe ka iék i likot agam sawak-sawak droe nyan aneuk neuh lagèe Honda reuloh. Nan tu'oh Honda reuloh? Hana tu'oh, kok hana lé. Nan tu'oh Honda reuloh mak? Hana. Kiban Honda reuloh? Bila ka reunggang meusén ka cupa. Meusén jih ka ciem seulendé karu. Seurumpét keundo lampu ka malah. Engkon jih ka laih keuneupot bolong. Dak tajok mantong salam nyang hawa. Oh tapeuudép asab meukeupong. Payah tôb idong wahé abuwa. Nyan ban tamsilan aneuk dara, meunyoe ka isawak-sawak droe likot agam hai mak meutuwah. Maka neujaga aneuk, bèk sampai aneuk hana ileumèe agama. Makanya uroe nyoe mak, geutanyoe seuring tadeungoe bak beurita di Aceh. Aneuk lahé lam bak seukée, aneuk ipeujulok lam tah ipeuduek binéh jalan, aneuk ijulok lam tong brôh, aneuk jipeuhanyôt lam krueng, bahkan aneuk ditanom dalam keuadaan udép-udép. Pakon nyoe ék teujadi mak meutuwah? Itu semua dikarenakan pergaulan bebas aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh. Pernah keujadian mak, nyoe watèe lôn kheun keujadian di Aceh, keujadian bèk neubayang keu Hubali, kon Hubali nyoe. Bèk watèe lôn kheun keujadian, nyoe ureueng droeneuh neubayang keudéh Hong Kong, kon Hong Kong keujadian, pat cit di Aceh. Cuman hana lôn peugah nan gampông sagai untuk menjaga kode es menenteng nyoe keunoe nyoe. Peue teuma keujadian, sidroe aneuk SMA mi. Teungoh ipreh moto, iwoe sikula. Pat ipreh moto, peue teuma nan bak teumpat preh-preh moto nyan, halte. Bak halte ipreh moto. Jadi teungoh iduek inan ipreh-preh moto. Iduek inan. Preh-preh moto, preh-preh moto, sapoe hana lewat ipreh lom. Preh-preh moto. Bak teungoh ipreh-preh moto, hai mak meutuwah, gurudum lahé aneuk miet. Kacéh aneuk miet inan saboh. Watèe kacéh aneuk miet inan meumeusaho ateueh bandum ureueng. Inan ka ureueng ramé, ka abéh meusaho inan bandum ureueng, ka abéh ijroe. Dudoe geubeudôh sidroe ureueng tuha, geubeudôh bacut-bacut, geutanyong bak si nyak nyan. Kiban geutanyong, "Hai nyak, pakon tameulahé inoe, peue hana tateupat rumoh sakét?" Nyang lé ureueng tuha. "Pakon tameulahé inoe, peue hana tateupat rumoh sakét?" Ijaweueb lé sinong nyan, peue jaweueb, "Hana sengaja," ipeugah. Rupa jih aneuk nyang lahé nyan hai mak meutuwah hana sengaja ipeugah. Aci neubayangkan sigoe ngon pikeran droeneuh kiban aneuk hana sengaja. Na itanyong lé ureueng bak lôn, "Hai Teungku, kiban makna aneuk hana sengaja?" Lôn peugah lé lôn laju meunoe, mungken bak ija meu'en ngon agam uroe Minggu, raya ipeuhah babah watèe likot honda. Mangen pruet, busong pruet, lahé aneuk miet, nyang keu nyan aneuk miet hana sengaja. Boka lôn tanyong ilèe, hai mak meutuwah, idroeneuh kiban aneuk, na paih neujaga mak meutuwah? Hana. Ka gura. Bupah neujaga aneuk mak meutuwah. Pakon lôn peugah meunan? Kareuna aneuk geutanyoe aneuk kheun lé Nabi, bak ié nyang suci yoh phon neupeuna. Jeuet keu munafék, jeuet keu Yahudi, jeuet keu Nasrani bak ibu bapak. Ureueng awai watèe geupeuayôn aneuk geuh mak meutuwah neukheun, "Wahé aneuk lôn, beujeuet lé gata umpama payong, teumpat meulindong bandum insani, bèk jeuet lé gata umpama reubong, teumpat meuthom musang pancuri." Keulimah. Meunyoe mantong ubeut mantong reubong aneuk ék takeuwieng mak meutuwah, meunyoe ka jeuet keu trieng han ék lé taputa. Maka neujaga aneuk mak meutuwah beujroh, neujaga aneuk mak meutuwah beugöt. Hana neujak jok bak beuet mulai malam nyoe ka jeuet neuseumiké neupakat uang ayah, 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 lôn hana lé, hana lé kupiké keu donya sapeue. Nyoe syedara pih kana HP lewat nyoe. Hana meu'oh saoh lé teubiet malam jula, nyoe tadah payah tateumike ho tajok. Keudeh u Babu Salamah. Nyang ban nyoe keudeh tajok. Meunan cit pati agam-agam. Bèk sampai teupèh aneuk droeneuh mak deungon narkoba. Bèk sampai teupèh na aneuk hai mak meutuwah deungon ganja. Neujak jok keunoe aneuk dayah. Adapun yang menjadi kesimpulannya adalah, pepatah Inggris pernah ikheun bak geutanyoe. Peue kheun lé pepatah Inggris? "Young today is leader tomorrow." Generasi hari ini menjadi pemimpin di masa yang akan datang. Maknanya apa? Meunyoe jroh generasi geutanyoe uroe nyoe mak meutuwah, akan jroh bangsa dan agama di masa yang akan datang. Meunyoe hanco generasi geutanyoe uroe nyoe, akan hanco bangsa dan agama di masa yang akan datang. Maka wahai para talabah-talabah, geutanyoe adalah ureueng-ureueng nyang dipiléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakèe bak Allah uroe malam, beujeuet keuh geutanyoe keupada ureueng-ureueng, beujeuet keuh geutanyoe keupada generasi-generasi nyang mampu menyelamatkan bangsa dan agama di masa yang akan datang. Walaupun le that cobaan nyang geutanyoe hadapi inoe dayah, wahai para talabah sekalian, toh cobaan. Cobaan geutanyoe agam bèk peureulèe peugah keu ureueng inong, toh cobaan. Taéh lam jamok jikab lé picét, leupah tasakét 'oh malam jula. Meunyoe teumé meukurab rata jilungkiek teungku, lah na kalpana ngon cap ikureueng blah jeuet peunawa. Meunyoe teumé meukudé nyang pih payah takliek, lam geutiek payah plè beudak rodeka. Meunyoe tamé sakét igoe, ka keumang bak gusi watèe taeuhi sang kalè goe poh teuntra. Tapi geutanyoe teutap harus berpegang kepada salah saboh kalam hikmah nyang dipeugah lé ulama, "La tay'as min su'ubati thariq, fas-siratu jisrun fauqa jahannam, lakinnahu thariquna ilal jannah." Jangan pernah engkau menyerah gara-gara sulitnya jalan yang engkau tempuh. Kelak kita akan berjalan di atas satu jembatan di atas neraka, dan itu adalah jalan satu-satunya menuju ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Maka hai mak meutuwah, payah neuseupiké keu aneuk, neutanom aneuk ileumèe neutanom aneuk ileumèe agama. Dan meunan cit lom, geutanyoe harus berpegang kepada salah saboh hadis nyang neukheun lé Nabi, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'." Hanya 'oh nan keupat ulôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah.